Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa kabar teman-teman semuanya Semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat Bertemu lagi bersama saya Wahyu Still in the Garden Oke teman-teman eh, Kurang lebih sekitar 1-2 bulan terakhir ini ya Kita tidak bertemu karena memang eh, Kebetulan ada beberapa hal Yang harus diselesaikan Dan juga kondisi badan yang tidak memungkinkan Tapi Alhamdulillah Sekarang sudah baik-baik saja Semoga nanti kedepannya kita jadi lebih sering ketemu ya kita lebih banyak sharing-sharing lagi dengan teman-teman semuanya oke seperti biasa kembali kita akan mereview kita akan merefresh lagi terutama ini nanti kita akan review koptik varigata ya cuman koptik varigata yang predator ini Oke, okay, sebelum kita ke lanjut ke videonya, reviewnya seperti biasa, teman-teman yang baru bergabung, silahkan untuk menekan tombol subscribe dan juga tombol notifikasinya, dan jangan lupa juga kalau yang pengen memberikan donasi bisa menekan tombol super thanks ya. Oke, okay, kita langsung saja ke reviewnya. Oke teman-teman ini koptik atau kobra batik varigata Nah ini termasuk yang koptik predator ya Karena ada beberapa jenis juga untuk koptik atau kobra batik Ini kalau yang berdaun besar atau lebar Ini orang sering menyebutnya dengan nama koptik predator ini juga sudah ukurannya sudah besar, ya. Ini daunnya lebarnya lebih dari satu jengkal. Nah, ini koptik predator warna varigatanya nguas seperti ini karena ada beberapa var juga yang nguas, ada yang ngeblok, ada bahkan yang nyiprit-nyiprit. Ya, koptik predator ini selain daunnya lebar, dia juga lumayan tebal, juga daunnya. Kalau kita lihat ini dari pangkal daunnya, dia lebar ya, pangkal daun lebar. Kecil gini, dia eh, langsung lebar naik ke atas. Biasanya memang pinggir dari daunnya dia sedikit bergelombang ya, daunnya lumayan tebal, sedikit bergelombang daunnya. Nah, ini daun yang terbaru, ini daun barunya ya. Kemudian, ujungnya juga runcing. Seratnya teksturnya dia kasar. Ini daun barunya warnanya. Kalau kita lihat, ini masih hijau-hijau kehitaman, ya. Nah, ini kita lihat di belakang eh, daunnya, ini masih warna-warna kehitaman karena ini memang belum full lebarnya, ya, atau belum sampai benar-benar full. Ini daunnya. Eh, dari pangkal daun dia kecil lebar ya. Jadi eh, langsung kupingannya itu langsung lebar ke atas naik ke atas. Daunnya lebar untuk koptik predator. Ini sudah benar-benar jumbo. Ini memang untuk dijadikan indukan. Ini potnya juga pot yang ukuran 60 ini. Nah, warna daun barunya ini memang masih hijau-hijau kehitaman ya hijau-hijau tua kehitaman mengkilap teksturnya juga kasar ya tapi seratnya memang tidak rapat cenderung lebar-lebar nah ini daun yang kedua ya yang sebelum yang tadi ini jadi kita lihat ini karakternya seratnya memang lebar-lebar tetapi teksturnya dia kasar ya ber uh, kasar ber apa ya bergelembung gitu ya kemudian pinggirnya juga sedikit bergelombang ini kita lihat untuk tulangannya tulang utamanya tulang ikannya juga melonjol warna vari katanya yang dia nguas ya Nah kalau daun yang sudah full ini kita lihat di belakang daunnya dia tidak berwarna hitam ya tidak kehitaman ya jadi kuning hijau kuning daunnya melebar ujung daunnya dia runcing untuk optik nah sedangkan untuk batangnya sendiri memang cenderung batangnya pendek warnanya itu hijau kekuningan ya karena ini varikata tentu saja warnanya warna hijau hijau kekuningan oke coba kita lihat Berkeliling ini ya, kita lihat dari sudut yang lainnya. Nah, salah satu kelebihan dari koptik ini memang warna varigatanya dia yang kuat ya. Jadi banyak dicari juga karena untuk diambil serbuknya nantinya atau untuk persilangan ya karena mempunyai gen varigata yang kuat. Kemudian juga tampilannya dia cantik ya, dia roset. Kalau eh, predator itu roset sendiri juga lebar, tertata roset, varigatanya juga bagus. Nah, kenapa memang banyak yang mencari untuk dijadikan indukan karena untuk nantinya untuk persilangan-persilangan. Oke, ini pakai medianya ini lagi saya coba dengan uh, serbuk ya atau uh, serbuk kelapa ini. Nah, nanti mungkin kita akan ulas nanti media tanam pakai sabut kelapa. kemudian ini kita lihat hasil seplitannya atau sepilan splitan yang kecil-kecil dari koptik ini varnya ini satu daun malah yang half moon ya yang ngeblok half moon seperti ini tapi kalau half moon seperti ini biasanya ngeblank gitu ya ini mudah terbakar biasanya kalau seperti ini nah lebih bagus itu memang yang nguas-nguas atau yang menyebar rata seperti ini ini juga sepelitan tiga daun aktif ini ada daun barunya jadi kalau kita sudah terbiasa sebenarnya kita sudah bisa memahami jenis koptik ya baik yang ijo ataupun yang varikata ah tadi yang besarnya jumbonya ini yang seplitannya ya empat daun dan juga tiga daun masih sebenarnya ada beberapa juga yang remaja-remaja juga ada beberapa juga Oke, teman-teman. Itu tadi sedikit refresh kita, ya. Refresh kembali, mereview kembali mengenai koptik predator. Salah satu jemani varikata yang memang mempunyai gen yang kuat, ya, varigatanya karena memang dibanyak dicari juga untuk dijadikan indukan atau diambil serbuk untuk keluar varikata nantinya. Oke semoga ini bisa bermanfaat bagi teman-teman semuanya Mohon maaf bila ada kesalahan ada kekurangan Seperti biasa kritik saran dan masukan dari teman-teman semuanya Silahkan bisa tulis di kolom komentar Atau yang pengen bertanya-tanya seputar anturium khususnya Jemani Bisa langsung menghubungi nomor WA yang ada di deskripsi Mau sharing-sharing atau mungkin mau membeli anturium jenis yang lainnya Monggo langsung saja WA Oke semoga bisa bermanfaat Terima kasih Sampai ketemu pada video, -video selanjutnya Ya, tetap semangat, tetap jaga kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.